untuk memprogram microwave menu master komersial. Ini sudah kita hubungkan ke sumber listrik ya, akan muncul tulisan ready. Berarti itu udah siap untuk kita program. Sebelumnya di sini ini masing-masing nomor sudah ada program bawaan ya, tapi kita bisa merubah program tersebut. Caranya kita buka pintu, kita tekan nomor 1, lihat programnya, tahan 10 detik ya, kurang lebih 5-10 detik akan muncul tulisan program. Kita lihat program 1, itu 0, berarti belum diprogram. Masing-masing program memiliki stake sampai 4 stake. Kita juga bisa menambahkan nanti. Untuk melihatnya kita klik tombol yang berlambang jam. Stake 2 0 juga, stake 3 0 juga, stake 4 0. Kita mulai dari stake 1. Misal kita mau memasukkan durasi masak 1 menit, kita tekan 1 0 2 kali. Jika tidak ada angka di sini, berarti itu menunjukkan 100%. Kita juga bisa memilih power microwave-nya ya, dari 50% dan 70%. Untuk menambahkan stake, kita klik tombol ini, logo jam, stake 2. Untuk stake pertama tadi 1 menit, kita tambahkan 10 detik dengan kekuatan power 100%. Untuk menambahkan stake 3, kita pencet lagi logo gambar jam, stake 3. Kita masukkan 10 detik dengan power 70%. Jika ingin mengosongkan stake 4 bisa ya, kita klik ini jika selesai. Untuk melihatnya, klik 1 menit ya, udah berhasil berarti untuk diprogram. Kita ngelihat stake 2 10 detik dengan power 100%. Stake 3 10 detik dengan power 70%. Stake 4 kosong, tadi memang nggak diisi ya. Kalau ingin melanjutkan program nomor 2 dan seterusnya, bisa kita sama seperti tadi. Ini selesai, kita coba ya. Jika sudah, kita tutup. Akan muncul tulisan ready. Kita akan coba pakai ya. Kita cukup tekan nomor 1. Jadi tadi muncul 1 menit 20 detik itu di total ya, dari stake 1, stake 2, stake 3, dan stake 4.